aktivite workshop, parski nou pe devlop enn stratezi pou MACOSS 2023-2025. E zordi, nou pe fer avek bann minister ek bann institision, e osi nou ena bann honorary officer de MACOSS, nou ena bann exekitif. E mersi boukou zot vinn dan sa konsiltatif la. E mo espere ki zot tou pou kontribie pou nou kapav fer enn strategic plan ki pou sosiete sivil, kot nou pou promot sosiete sivil. E mersi zot, e mo pas laparol a Chairman MACOSS, Misie Sauvage. Mersi, bonzour zot tou. E mersi pou zot deranzman, zot vini, e nou apresie, nou met sa dan enn kontex bien pozitif, enn not tre pozitif, parski se enn, pou nou, sa se one among enn reynion tre inportan ki nou fer. Alor, bann kamarad ki gagn lokazion zwenn avan dan bann lezot komite, zot pou rapel ki nou fini refresh nou vizion, nou mision, nou bann valer, pa ti bien defini, nou definir nou bann valer, me osi nou finn devlop enn seri bann kod etik pou ki nou kapav kone dan ki direksion MACOSS bizin ale e osi koman fer le travay. Welcome, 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 and congratulations. Mersi boukou. Anons nouvel la, ou mem pou anonse taler la. All right. Donk, wi. Donk, nou fini refresh tou sa. Pou ki rezon nou fer sa, mo ti dir dernie fwa? Parski nou, o nivo de la MACOSS, kan nou, ou kone, enn vizion, enn mision, li pa res stagnant, sa li toultan bouze. Li bizin align avek bann priorite ki nou ena di zour. Parski enn pei kanmem, ena bann desizion pran, ena bann lalwa pase, ena bann policy vini, e si ou pou stagnant, ou pa pou kapav fer le travay comme il se doit. Lerla nou pou ena seki nou apel enn gap ant seki nou pe anvi fer e realize, apre seki pei ek tou bann stakeholder pe anvi e nou pa kapav permet enn zafer koumsa arive. Donk, lide se rapros sa gap la otan ki kapav, ferm li, pou ki nou kapav travay dan enn seki nou apel inite, dan linklizion, apre nou kapav met sa bann zafer. Donk, sa se la premie eleman. Donk, kan nou fini travay tou sa la, it's a whole ecosystem, hein. Donk, lekosistem, li koumanse depi preske 2 an, se pa enn zour ki nou fer sa, li ena pri boukou de konsiltasion, boukou letan, nou zwenn boukou dimoun, e lerla nou kapav dir ki enn travay koumsa finn arive. Sa se la premie soz. Ikonpri nou logo, nou ti explike kouma nou finn revwar tou sa bann zafer la. Mintnan, kan nou fini fer sa etap la, nou bizin kone ki travay nou pou fer. Me MACOSS ki travay li fer? Boukou dimoun ti pe poz sa kestion la o debi, MACOSS ki li sipoze fer, ki nou pa fer? Premierman, nou enn membership-based organisation, kan nou pou vinn nou about MACOSS, nou pou trouve, nou fini dir ki nou ete, kan nou forme, tou sa la. Pran ti apenn li. Nou ena apepre enn santenn de manm ki nou travay avek, ki afilie e ki bann manm peyan, et cetera. E atraver sa bann lorganizasion la, nou pous bann lazanda de la sosiete sivil o devan. Mintnan, striktir de la MACOSS. MACOSS, li ena enn Lasanble Zeneral, MACOSS, li ena enn board, enn komite exekitif, me nou ena osi, kouma nou apel bann parin, nou ena bann honorary members, nou bann honorary president, la mo trouv ena de kamarad inn vini touzour, ena Misie Topsy ki la, apre ena Misie Koundiol, de kamarad ki bien chevrone, e osi ena Misie Naidoo ki finn vini. Donk, mersi boukou pou zot deranzman, parski nou kontan kan nou fer bann travay ki zot touzour prezan, parski sa konsep nou ena enn honorary president kelkepar, li invizib, li pa tro helpful pou la sosiete sivil. Alor, nou, kan nou vini, nou anvi, nou ena bann dimoun ki nou kapav kominike, ki nou kapav partaze, me an mem tan ki nou kapav koriz nou e nou aprann. Parski kritik toultan pou ena, e san bann kritik nou pa pou kapav progrese. Donk, sa bann kamarad ki onore la, mo pran Misie Koundiol mem, li ti enn ex-prezidan, kan mo get Misie Naidoo, li ti enn ansegnan, e so devouman dan le sosial, se inkontestab. Kan nou get Misie Topsy, le travay ki li pe fer, kan so ti antrepriz pe vanse, se pa enn antrepriz peyan, se li pe empower boukou bann madam. Donk, se bann sours d'inspirasion ki toultan nou garde pou ki nou kapav devlop MACOSS. Tou sa bann dimoun la, e le manm komite mem, se enn komite konpoze de bann dimoun de valer, d'experians. Mwa, mo ena mo depite, Misie Poitin, Misie Amine Belabas, ki nou trezorye, exper kontab, Poitin, long karyer, politisien, konseye minisipal, hein, ti ena so ONG, apre kas, kouma toulezour nou pou tann li dan radio. Nou sekreter, ki fer enn travay formidab, mo bizin dir li enn gran, gran mersi li osi. Tou sa, se enn avoue de profesion, donk se kelkenn ki finn amenn nou boukou, boukou bann zafer pou ki Makos kapav vinn seki li revini. Li vinn bien difisil pou travay avek lasosiete sivil, parski sak lorganizasion ena enn obzektif spesifik, me nou bizin gete kouma nou pou kapav amenn tousala ansam on one board. Donk, it's a big challenge. Mintnan, kan nou resi realiz tou sa bann challenge ki nou ena la, nou dir, ki travay nou sipoze fer? An prim, nou bizin ensure ki tou nou bann ONG, zot bann difikilte ki ena, nou, nou kapav advocate sa o nivo Leta pou ki ena bann sanzman dan lalwa. Mo donn zot enn exanp. Gouvernman inn donn salary compensation. Nou tou nou bien kontan, hein, kom travayer nou kontan, kom fonksioner nou kontan, et cetera. Tre bien. Me si nou vinn enn ti bout, kouma dir, deryer par isi la, nou vinn, kouma dir, nou pe diriz enn ONG. Kan nou pou gete, nou bann sosiete sivil, nou pena rant, nou pena profi, nou pena larzan. Me le problem demeur, kouma, kot nou pou tir 1000 roupi pou nou peye? Fer kouma dir enn lorganizasion ena enn dimoun mem, enn. Me si li pa kapav pey sa enn dimoun la, li bizin pey li minimum wage. Mwa, antan ki sindikalis, mo ti pe toultan prone pou ki nou ena enn minimum wage, sa mo kree avek bann kamarad. Nou kontan, le gouvernman fer travay formidab, hein, bien ti pei ki ena sa, nou gagn minimum wage. Me pa bliye, ena enn kou ki asosie ar sa. For a business, gouvernman pe donn bann incentive, pe donn bann sipor, bann ti baba met dan lebra pe roule, donn zot bann package. ONG pa gagne. Konpagni fer profi, li kapav pran loan, li gagn sa fasilite la. Bann ONG pa gagne. Nou pran Misie Topsy, so travay ki li fer, par exanp, e toulezour ena bann madam pe vinn aprann kouma kwi gato, kouma met zot antrepriz dibout, pran lespas 700 madam, li fini empower. Se enorm. Kouma nou pou travay tousel? Me kouma pou pey sa 1000 roupi la? Nou bizin kone, nou, o nivo de la Makos, ki nou rol, kouma nou donn sipor bann organizasion non gouvernmantal. Pou nou kapav fer advocacy, nou bizin kone bann ONG ki zot priorite. Mintnan, nou bizin osi koz ek le gouvernman. Nou bizin osi koz ek bann dimoun dan akademi, dan liniversite, bann dimoun ki pe fer resers, e nou bizin osi koz ek bann dimoun dan grassroot, tou group dimoun, tou group daz. Donk, se pou sa nou dir nou pena monopol lintelizans, ni nou ena monopol de konesans. Seki nou bizin, se enn partaz dexperyans e enn partaz de knowledge pou ki nou kapav devlop bann stratezi. Stratezi pou ninport ki lorganizasion, li tre inportan. Kouma dernie fwa nou ti dir, mision, vizion, nou panse se zis for companies, private companies. Non. Dan ou lakaz, ou bizin enn mision, ou bizin enn vizion, ou bizin enn valer, ou bizin enn kod detik. Me dan lasosiasion karitatif osi, nou bizin ena li, ok? Donk, nou vinn ek sa lide la, e li ti deza la, me nou fer li vinn enn tipe profesionel. Mintnan, deziem etap, nou bizin kone ki travay pou fer. Nou get nou obzektif, dapre Makos Act, nou sipoze fer advocacy, taler Madam Sangeeta pou vinn lor la mem. Nou sipoze fer networking, networking, nou brans bann ONG avek le gouvernman. Advocacy, nou dir bann problem ki pe gagn, par exanp, nou pe pey, ankor pe pey telefonn commercial rate, nou pe dir sa. Nou ena bann issue, nou pe koz gender. Me bizin get enn kou si vreman bann lalwa ek seki pe fer dan larealite, eski ena enn gap ouswa li pe match totally. Youth, nou tou pe complain, be, bann zenn pa pe vinn donn koudme, pa pe travay, pa anvi fer nanye, nou ena enn problem. Be, ofet, nou bizin gete what are the challenges. Lot issue, se bann elderly, nou ena enn popilasion vieyisan, nou ena enn gro la, mo krwar, dan mizir la, pansion, sekirite sosial, enn gro problem. Le gouvernman pe fer mem zefor la, mo pe tann bann kamarad pe dir, "Wi, be le gouvernman pa finn donn extend sa, ouswa pou extend ed dimoun dan suspense." Me kot ou dir kas la? Enn problem sa, tousala. Kone nou, erezman, nou pa pe diriz pei, nou pa tro anvi al fer sa bann travay la, parski nou les sa pou nou met bann la fer travay la. But it's a big challenge. Nou ena enn popilasion vieyisan, e dan 2030, kan Sustainable Development Goals, nou pou bizin, kouma dir, fer kont ki travay nou resi fer. Me lerla nou pou realize, be, nou pa kapav avans telman, parski nou ena bann challenge bien, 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 bien for. Moris pena resours, Moris nou ena selman nou human capital, donk nou bizin gete kouma pou devlop tousala. Donk, Makos pou li kapav esey pran obzektif di gouvernman, lalwa, bann policy pou li amenn li o nivo de la grassroot, atraver nou bann manm, atraver nou bann ONG, nou bizin kone what are the priorities. Seki nou fer, lerla nou rant dan enn exersis de konsiltasion, nou dir, anou devlop enn strategic plan 3 an. 23, 24, 25. Omwin dan 3 an, nou dir li, be nou, letan li telman dinamik, nou dir li fer li short, medium, long. Alor, 1 an, 2 an, 3 an, nou fer li koumsa. Once ki nou pou kone ki bann stakeholders panse, nou kapav definir. Aster, nou pena sa skill la, nou. Lerla nou fer apel a bann profesionel. Lerla nou gagn Madam Gokulsing ki ar nou, e nou ena Madam Vimi, Madam Gouma. Donk, Madam Gokulsing sorti Liniversite Moris, chargée de cours, social science, sosiolozi, e nou ena Madam Gouma ki responsab, kouma? Advocacy. Donk, nou gagn de dimoun ki teknisien, ki konpran le domenn mie ki nou, ki kapav pe gid nou. Donk, nou met enn technical committee ki konpoze de sa de personn la, de institision la, se pa de personn, se de institision. Apre, nou ena bann manm di komite, ena Misie Gokul Upadhyay, nou ena Misie Goiram, nou ena Misie Yesaya, nou vis-prezidan. Donk, nou met enn ti lekip dibout pou ki nou kapav travay lor sa proze la. Apre, ena Madam Sangita, ki pe asize akote ar mwa, nou program officer, ki ena enn long lexperyans e karyer dan le sosial e dan travay ki bann organizasion fer. Li pe lead sa proze la ansam ar nou. Donk, seki nou pe rod fer mintnan, nou pou fer li bien profesionel, pou nou kapav ariv enn moman ler nou fer write-up. Zanvie, nou pe plan boner, nou strategic plan pou bizin pare. Donk, nou fini konsilte preske tou bann stakeholders. E pou zot kone, me kifer zot, zordi zot la, e kisannla nou konsilte. Premie, se staff, bann key stakeholders, staff, nou bann manm di komite, nou bann manm di biro, nou bann manm, bann ONG ki manm, tou zot bann reprezantan. La, zordi, nou pe zwenn ou, bann institision, nou pe apel sa bann ministries, ena lapres ozordi, apre ena akademi osi. Nou fini konsilte bann akademik enn kout, zanfan lekol, bann zenn. Nou pe fer enn larz exersis de kominikasion e de konsiltasion. E zot pou etone, nou aprann boukou, nou pe kontigne ramase. Nou osi fer enn reynion internasional avek nou bann partner, par exanp, Forus, nou ena bann lezot institision ladan. Nou resi koz ar zot e extrememan interesan, bann perspektiv douvertir, bann aprantisaz. Mintnan, zordi, nou pran tigit o nivo minister, parski li tre inportan, mem enn minister dir nou ki bann key priorities, nou pou kone, Madam Sangita pou get sa. Nou ena ankor bann konsiltasion ki nou pou al fer ansam avek bann elderly, nou fini koz ek Senior Citizen Council, nou pou ena enn rankont ek bann la. Nou pou zwenn ankor bann manm ONG ki nou pa'nn resi zwenn, la zordi nou ena bann manm onorer osi, nou pou gagn zot lopinion. Donk, tou kont fe, nou pou fini gagn enn apersi de la sitiasion a Lil Moris, quelles sont les priorités, what are the challenges. Nou pena solision zordi, zordi nou pou vini, nou pou exprim qu'est-ce qu'il faut faire. Once the strategic plan is on, inn fini finalize, nou pou fini validate li by January, lerla nou pou met sa an exerg. Zot pou koumans trouve, MACOSS inn koumans amenn enn travay pli organize. La, nou rant dan enn kanpagn serye kont les accidents de la route, ki nou pa pe anvi dimoun kontigne perdi lavi banalement koumsa. E si zot pou konpran, ena zafer ki apel devlopman dirab, sa bann la, nou ena enn goal ladan, dan lasante, ki dir klerman nou bizin diminie road accident, fatalite par 50% e road accident par plis. Eski nou pe ariv laba? Moris, mo pa pe trouv sa pe resi arive, malgre tou sa zefor gouvernman pe fer, Premie Minis pe fer lapel, lopozision pe fer lapel, tou bann stakeholder pe fer lapel, nou trouv bann zenn, bann dimoun pe kontigne perdi lavi. Lakestion nou poze, eski vremem lalkol o volan ki provok sa? Linpridans ki provok sa? Eski gouvernman ki an tor? Ouswa se le bann izaze de larout ki ena responsabilite? Donk, se bann kestion ki nou koumans poze. Donk, nou pe vinn ek enn kanpagn, nou vinn dan zournal, nou pe vinn dan nou bann zafer, e website e tou. Deziem zafer ki tre inportan, se linklizion de gender. Gender, se enn zafer ki nou koze, bizin sa, bizin sa, madam bizin inklir. Me nou bizin ensure ki dan nou bann forum, lamwatie bizin toultan ena madam ki konsilte e koze, e mo pe kontan, mo pe sa panel la, mo an minorite, mo santi mwa konfortab, parski omwin la nou kone bann madam pou ena enn lopinion pou kapav partaze, e they are taking the lead in this. So this is a good thing, hein. Mo pou aplodi sa trwa madam ki lor lestrad, e y compris madam Randy, ki fer enn travay formidab o nivo gender. Nou enn trwaziem etap ki tre inportan. Gender, nou pou, les mo anonse, nou pou vinn ek enn plan nasional, enn papie nasional an mars de 2023. Le travay inn fini koumanse. Au niveau de la MACOSS, on est en train de travailler là-dessus. E nou ena bann konsiltasion ki pe vini o nivo bann teknik pou ki nou kapav vini. It will be a first time paper, it's going to be a research-based paper, kot nou pou dir, vwala, Moris, si zot pou get lalwa extraordiner, formidab, hein, Lafrik pena dan rezion la, konbien lalwa Moris inn vini, inn ratifie bann konvansion sa. Me nou, nou anvi get enn kou dan laplikasion, sirtou bann dimoun pa ankor vinn dan plis ki kat, enn madam, enn lot pe rant dan enn mall laba, maogani pe koupe, be nou ena enn bann problem serye. Be, mo pa ti pou kontan, ni nou, nou ti pou kontan ki nou kontign trouv bann zafer parey. Pa bliye dan letan ti ena Site Anouska, non? Laba sa tifi la ti ava, lot inn viole, lot inn zete. Bizin ki arete sa kalite zafer. Donk, seki nou pe fer, nou gender, nou pou vinn ek enn papie pou nou gete where the gap is, pou ki nou kapav reser sa. Nou ena lot zafer, elderly osi, nou pe anvi. Donk, dan nou bann program ki MACOSS pou fer, tou nou pou bizin trouv gender across the line, li kapav sa cross-cutting. Zenn cross-cutting, e nou pou fer enn travay extraordiner ek bann zenn, nou pou trouv li biento, tikin tikin. Donk, gender, zenn ek elderly, sa trwa la, nou anvi ki li rant dan latet tou dimoun ki se trwa pilie tre inportan pou MACOSS. Se pa enn travay ki nou pou fer, se enn inklizion total, sa trwa zafer la bizin toultan trouve dan tou nou bann aktivite. Fer kouma dir nou pe fer enn kanpagn road accident. Nou bizin trouv sa trwa partner la, madam, avek gender, madam, zenn e bann elderly, ki bann propozision, bann solision pou fer. Donk, se dan sa kontex la ki nou deside pou nou zwenn, pou nou partaze. Donk, kouma ase partaze, mintnan, zordi, se zot loportinite. Nou pou sey kadre li, Madam Sangeeta ena enn plan bien kler. Ki nou anvi kone, MACOSS, par exanp, so sours de finansman, li bien, bien, bien limite. Nou gagn tigit larzan ek NSIF, pou nou aret la mem. Lerla, on specific projects, par exanp, nou dernieman, nou ti ena enn lorganizasion internasional finans nou enn ti, ti larzan, nou kapav met nou website debout, e zot pou gete, nou gagn enn website formidab ki pe mars tre bien. La, nou ti ena enn lot lorganizasion ki finn donn nou enn ti, ti finansman pou nou devlop bann plan stratezik ek bann toolkit lor gender. Nou reysi travay sa. Li enn zafer tre interesan mem. Se nek fer enn rapor kot dan tirwar, pa make sense. Donk, seki nou anvi fer, nou met sa dan lapratik. Fode nou ena enn plan bien defini, kot nou pe ale, kouma nou pou fer. Nek tousel pa kapav, mo pa krwar toultan mo dir komite la desid tou. Tou dimoun ansam bizin deside, es Lasanble Zeneral swa pran desizion, lerla. E pou lapres, mo ena enn mo inportan dir. Lapres, li enn travay. Dokter, bonzour. Welcome, please. Fer dokter. Alor, seki arive, nou bizin kone lapres so kontribision dan lasosiete, li enorm, enorm, enorm. E le travay de bann ONG extrememan inportan, ki li gagn sifizaman kouvertir pou ki nou kone linpak ki bizin kree. Par exanp, si nou get kanser, se enn maladi ki kapav tous ninport kisannla, ninport ki trans daz. Mintnan, le travay ki se fer o nivo de sa lorganizasion, fode li impactful. Fode ki lapres reperkit sa o nivo nasional bien. Donk, bizin enn kominikasion korek. Se pou sa, zordi, nou inklir Media Trust, pou ki bann la partaz nou, lerla nou kapav kone ki bann challenges ek bann mankman ena pou nou kapav devlop li. Donk, dan sa direksion la, nou pou kapav devlop enn plan stratezik pli inportan. Donk, lapel a lapres, se ki zot donn MACOSS enn vizibilite ki tre inportan pou lepanouisman nou pep, pou ki ena nation building, pou ki ena demokrasi bien viv, e pou ki nou ena lape dan sa pei la, papa. Oh, lape li tre inportan, larmoni, dezord pa bizin. Tou kiksoz kapav fer dan ladisiplinn. Nou ekrir bann lotorite, nou fer advocacy, nou fer networking, nou fer li pase. Donk, MACOSS, se laport ki ou bizin tape, ki nou kapav fer sa. Me seki nou pe anvi, se ni nou santi nou onore, nou gagn lokazion servi lasosiete, nou gagn lokazion servi bann institision. E a bann institision, nou kone, sirtou kan nou koz gouvernman, bann minister, zot travay dan bann kadreman bien restriktif, parski pa pran desizion, se le minis toultan ki pran desizion alafin de lazourne. E zot, mo kapav dir sa toultan, se bann travay inpe ingra, parski li difisil pou zot kapav sorti dan bann kadreman. Me zot lopinion, zot lide inportan. Mwa, mo ti pou ankouraz zot a partaz sa ek zot bann sef ierarxik, sirtou le minis, pou ki nou isi, nou kapav kone bann minis la ki pe pran. Me sa si, se enn bon nouvel mintnan, mo trouv tre, tre pozitif. Mo felisit Madam Toriao e le minis des Affaires étrangères, Misie Ganoo. E tou sa bann lezot, Misie Ramano, tou sa, nou koumans gagn bann konversasion serye ar sa bann minis la. E se bann la ki pou carve the policy of the country, e nou pe gagn lokazion kominik ar zot, e ensi de swit, Misie Kalichurn e tou, pou ki nou kapav kone dan ki direksion nou bizin ale. E se enn etap tre inportan pou MACOSS e pou bann ONG. Donk, vwala, mo pou les Madam Sangeeta take the lead of this activity. Mo get enn good program la, donk, Vwala, li koumsa. Donk, apre sa kelke mo la, tou le protokol obzerve, mo deklar laseans de travay pou zordi ouver. Donk, tou dimoun dan enn disiplinn, pou ena enn fason ki nou pou diskite. Madam Sangeeta pou lead sa, nou ena nou de exper isi ki pou kapav partaze. Mo pou koze depi la, me then we can continue the work for today. Se bon, madam? Se bon? Mersi boukou pou zot pasians. E bon travay. Mersi, Chairman. Azordi, nou la, kom nou dir, nou pe fer enn konsiltasion e nou pe bien fixe dan sink tem. E premie, se, li lor zot azanda, means to mobilize financial resources to ensure the sustainability of the MACOSS. Deziem pou, how to attract more CSO as members of the MACOSS. Trwaziem, how to increase visibility of both the MACOSS and its members. E katriem, se means for ensuring inclusiveness in all MACOSS endeavours, parey kouma Chairman inn dir, cross-cutting gender and youth, e osi how to best advocate and method for the MACOSS. So, mintnan,